mude kangaka bra ndide ndikubone emakhasini onxibelelwano futhi ba ya intsembe kaka le bala msithi suke emthatha lo mjini suke emthatha bala ujike bra badela nabona streamer no streamer of which is game nandi yabukela ke manje yabo phaka kwabantu ba streamer. I'm actually a viewer than a creator when it comes to streaming. Kenda izama but intsembe la ngikona le plug but bra for the people abangakwaziyo bra like the podcast yabo ungubani wena bra like in general okanye ineniphingi nibuye ngobumi mhlambi yabo like yabo but then essential uncle lapho wena bra yabo but nje just nje general yabo for everyone ongakwaziyo yabo yazi takuphendula le one of the reasons ngingazenzi interviews is because there's nothing to be said ngami because you know Facebook, no YouTube, no TikTok, no Twitch, like today yonke into ba. So I always feel like yo xa lenza interviews othini what is new yabo because every day ngithetha ngihamba yes bon but ke so ngicela nozothini entsha sizawufika nalapho because nalapho ndiyafuna abantu bazobe besibukele mhlawumbe yabo bayazi ba ekuse ufethu ufumane kapi because njengoba sisho kusemthatha it's like a third world country in its own country yabo so abantu basilo to get to izinto yabo so actually nento babone nje into ethi mthatha bayayilandela yabo anything just like mina ngizakhe entshakaza yabo ngolapha emthatha nqwathi kwazi nqwathi xa usiya ngapha ngasencoma xa ubetha aba R51 pityi okay pityi ndiyakwazi ngopha mna ikuseng futhi faka kuba sexabana hawu thahla kandaye thahla amadolo amakhulu so enye reason oba ningandazi like in the creative space alapha emthatha because ndihlala elalini xa ndawo yabona ngomsuke ekhaya kuze ndize apha and connect with people ndiza apha etown ndibhukishe for a day or two sonke bra because suke elalini nyhani deep in the trenches. I understand but I hope mfethu ngoku since ke ubona siba abantu bancane uthi xa uphana uyazi uba nathi sikhona apha ekhaya xa ufuna usondela nje ndweni unganyanzeli mama usuka ngapha yana yabo kusipane mfethu nawo nestudio amathi busy nawo yabo ayazama mfethu yabo so ungachafi mfethu yabo ungachafi inkosi yamandebele for abantu abangakwazi why inkosi yamandebele futhi brother kutheni inkosi yofaka na brother man bone one of the names nje man ka Facebook. Listen, was during the time of Facebook abantu bezithiya nje amagama permanent. Okay, so because Amandebele is not my first name actually la creator. What's the first? And we could get you at some point. It's a corner lo account okanye bayi. Now it's the same account. Uyakwazi nje igama within 30 days or 90 days I'm not sure. So then amagama man is before and then eventually like because Amandebele. Listen. So okay. For someone ke ngoku wasemthatha bese njengoba silapha abanye kunzima ucracker out of the space yabo abanye baphuma ngesigela umuntu afumana chance yofunda yabo what can you say like engaba bridge abanye bathi okay you know I feel like okanye ngakwazi ucollaborate nenkosi yamandebele yabo. We're talking about the collaborations okanye uphuma outside umthatha like in terms of industry as a whole like when the impact but still ube based up like umzeke naye khonmana kuthiwa nguBrastex yabo uBrastex wenze afro house afro so into yakhe is flying into yakhe so but you don't know because when I benze house and then they are booked with clubs every weekend but thina yabo for hip hop for hip hop no I think la route because inyanzeleke ithathiwe okanye yenzeke for uba ube ku-mainstream okanye waziwe ifile leyo uba yo ngoku you go from your town uhambe uyonokha ngoku it's just the phone rapper bona there are a lot of rappers engaziyo mna from umthatha nakoLimpopo everywhere engazange adibana nayo engazange baye eKapa engazange baye eJozi yabo just because of the internet yabo even nami if bengingahlala eKapa ndiyenza nilapha leyo will still be like this exactly because the internet has that much power yabo. Kodwa mfethu yazi I want to commend you mfethu ba nze into great yabo like you showed abanye abantu boyikayo yabo to actually go out by exit you can actually go out yabo and succeed when you feel because it's low vision abantu yabo especially xa ngayibona isenziwa ngumuntu phambi kwakhe yabo
so bayoyika uthatha steps and imnake andoyiki needs I decide to act movie ne act exclusive akho exclusive na bra like into ezayo like any song yabo recorder once okay kuba ndikhuphi ngoma beyihit okay try imali ixesha lami ngiyambe liphele recorder xa ndinga imali for abantu abafuna ukufumana socials especially la Twitch bakufumana njani yeah can you follow shop Twitch man bon Yeah. but I don't know when I'm streaming again ngo okay because I'm exhausted. I need at least 2 weeks in Poland ngenzini yeah but on Twitch, Facebook, TikTok, Instagram because I'm everywhere. Nive from the horse's mouth. Dabulela, bra. If you're watching this, make sure you hit the like button, subscribe, comment. Yabo. Make sure we are following. Chonga, we love you. Ngumthatha lo. Nkosi yamaNdebele was in the building. Awe.